A ŋɔ zuɣu. A bɛ ni chɛn chɛn kpɛma. Alaafee. Alaafee. Ti niriba daa kara China nim maa. O bɔhisi na. Ŋuni bɔra grade nim maa. Aya ka zaŋ bin tima ni ti sign kota zaŋ tima. Ka yɛ chaŋ n kara ka. Dɔŋ na chaati kpɛ duu ka n lee lihili ka saa doya. Ai dabba mi yaa tum tuma ka di gba ʒi ʒi n yɛltɔɣa. Ka yi bi lihili ka. Ai wula a ni bi tiŋ ma mi. Ai ai ban kariwa binshɛɣu kam ka gba sign tim. A ka pam. Wuleba kɔɔl na chaŋ. N daa kɔɔla so yɛn bɔri hotel ka a wuhi ma hotel ŋuni kɔɔla So na chɛ ka gba sign baŋ o tuma ni sign sign kpi. Eh, so ma di yɛ shɛli kam ni chaɣa. A ŋma shiri. N calls ka a bi pickira. M bi nya a yɛn di shɛli. A ni bɔri n yi kpɛm ni a ma nyɛ buɣa. Amaa mi bi ʒɛɣu. Sokam ni di yɛli ŋɔ lala yɛltɔɣa ŋɔ lan ku doli o. O surprise mi. Dabba ni doo. Lala ni o bi ŋmari ʒiri ni o nyɛla afa ni o nyɛla ninvuɣ maŋli ka ŋmari ʒiri di zaa ʒiri binshɛɣukam a ni niŋ Mufida yɛliya Mufida kpi n-ku sa doo daa yim ka o gbaai ba. So nyin ʒi n-je ka naan yɛri ma yɛtɔɣ shɛŋa maa zaa ʒiri ka a yi ŋmari maa. Ti shiri man ŋuna man ʒi paɣa paɣa zuɣu man ni yiɣisina man na ʒi m-mi paɣa shee nyini man nyɛ ŋun yim ka n na zaŋ paɣa bahi a maa amaa di man bahigu n-to ka a pa a gbaaya a gbaaya a disappoint My princess. Thank you. Welcome. Amaa nyɛ nyini. Dabiɛm gbaai ka bɛ ŋɔ a suhusaɣinli n varisi a. Mufida kpɛŋ ŋɔ o yɛli ma a nyaŋ ninvuɣ maŋli shɛm. Please. Naa shiri bi lo. Naa reject o. N di bɔri ni n varisi. N-nya a ni yɛn niŋ shɛm. A nya n yɛri ma yɛtɔɣ shɛŋa maa zaa. N believe ya this time. N ku believe a mi 100%. Ni a shiri nyɛla ninvuɣ maŋli. A shiri yi a ko ka chɛ others. Dabba ni shiri ŋmari shiri maa, nyini ŋun a bi ŋmari shiri. Yes, you are a good husband. A ni nyini, a nyini mansilanti. Dama shiri ka a noli ni. Yes. Thank you, Mufida. I'm gonna get to take a bath. Ba. This is your call. What? Ah! Hmm? Bye. Mufida, kaula ka yi dama behave strange. N yuli yɛltɔɣa shɛli maa surprising ka che it's good. Deben gbaagabu. Mufida bee wula ka a boli a niŋ maa? A nya binshɛɣu shɛli a ni niŋ maa? N yɛn advice a mi ka a ti chɛ ka di lɛbi warning. A nya m paɣa maa ni zaŋ a m-bari ma tɔŋ shɛli maa, a yi ti lahi niŋ mistake n repeat li bee ka a ku bɔsi li gba a nya. Nyama, an yi tin daa chaŋ ti ni. Yɛm mi bee yihili. A yuuni ma ya laɣiri n yina tiŋ puuni bɛ mi n yɛn niŋ shɛm tum tuma deei liɣiri di ka zaŋ yi tuuni ni yi kɔhi n-lɛbi bindirigu di. Chɛ ka n yɛra, a ni nya a ni nya laɣ shɛli lihiri maa, a nini n-nya a noli ku tu. A pun bi mi yɛtɔɣ muɣisira shɛli din be n yiŋ maa ni, a bi mi m mini m paɣ maa shintaŋ shɛŋa din be ti sunsuuni. A ni kpɛri na maa, a kpɛri na ni a ti West li. A kpɛm ni a ti nabili. N ni bɛ n zo bulaavi ka baɣa yuli ti ma. A mali puhi o, a ka puhi o, you can go to hell. A yi tindi ma Naawuni zuɣu, a yi tindi ma ni chɛ ka bihi di a nyɛvili. Suu ka a yɛn zaŋ varisi ma, baby. Paanu sua. N nya paanu suu yaa ka a mali, n wahi ka a baŋ ni suhi benimi ka chɛ suhi. Bee marafa ka a yɛn zaŋ varisi ma. Din nyɛ suu bee marafa di chaŋ yaɣa din niŋ zuɣu. Ramziya! Ramziya! Oh, shena. Ramziya, zuŋɔ nyɛ a last yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni. A bi lahi yɛn gbihi kom hali dahin yiŋga. M ma di kuli ni naami maa. Ramziya, ka maa nɛma n yi yili ŋɔ m bi lahi bɔra. Ka force nyɛli ka n gbuba maa, ka buɣili nyɛli ka n gbuba maa, ka dɔɣiri paɣa mi ka n gbuba maa. Yurilim n daa zaŋ ti na, yurilim maa naaya. Shamsiya go. Ni kuli. Ni kuli ya ma gba mali ba yiŋa. Ni kuli. Ka ba yiŋ maa paai A bini maa di nyaŋ ya pam. Ai, hali di ku nyɛ napɔɣu. Naawuni zuɣu m ba yiŋa. Ai, chaŋ. A bini maa di nyaŋ ya pam. Di nyaŋ ya. Biɛɣu dee ya problems. Yuŋ zibi ya problem. Ramziya niŋ ŋɔ. Ramziya niŋ ŋɔ. Ramziya niŋ ŋɔ. Wula. Chama chaŋ yi ni kara. Karima la a karima n ku tooi kuli lan yiŋa. Eh, ma ma ra ka ba ba yin ka yina ŋɔ. Ma yɛtɔɣa kpana m-bala ka yɛra ŋɔ yo. To chɛ ka m baŋ sa ka a baŋ. A nya Naawuni nam paɣa ka tooi biɛha ka di bala n-tooi lɔŋ ka di bala ka o niŋgbuna luɣili kam ka di bala maa din malila daliri ka doo ka o lɔŋ ka di nyɛ lɔŋ timsili ka o mali ka jɛm pina ni o zaŋ ti ti tum na nti daa Ka yɛl a ka taɣi dooshee ka a doli ka yina ŋmani a taba. Lɔmbali maa mi na zaŋ pali ma suhi ti yiɣisi and what did I get from you? Biɛɣu kam di pala suhi yiɣisi hali kom o sɔɣiri a ku tooi yɛli li. Really? Paɣabuli n-nyɛ a. Sorry. Wula ka a lee lihi a? Abɔ sorry. Ɛhɛ. Wula abɔ sorry. Ɛhɛ. Ka a dini puuni di zaŋ mi paɣa kɔŋko niŋ o yidan sorry doo ŋun bi niŋdi o paɣa sorry. Ramziya, ma niŋ ma sorry. Masa, kuli maa yiŋa. Yim yili ŋɔ. Yim yili ŋɔ. Fine! Fine! Ni yi ni a bɔbi ma pam, a bini maa di lahi niŋ too much. Bɔ ka niŋ? A bɔbi ma. A yɛn yɛli ma shɛm Ka ka ni daa yɛli yɛtɔɣ shɛli ka a tahiri maa ka dini na ku bala maa. Ka dini ba a ni niŋ ma amiliya hali ni zuɣu peace bɔ ka a tim. Biɛɣu kam di pa turi. Turi, sujee, n-ŋɔ. Amaa n daa na bɔri ma. Ʒi shɛli a ni daa zaŋ ma ma daa yaɣiya. Man gba nyɛ nyɔni ya. N gba nyɛ nyɔni ya. A yɛn yɛli ma yɛtɔɣa shɛli maa. Fine. A yi ma yɛn chaŋ ti nyɛ ban gara butuhili n-kpi ka chɛ, m-pari pari n-kpi ka chɛ, n-zaŋ ma takili n-chacha ka chɛ. Alhamdulillah. Amaa di tam ni silimiinsi yɛliya ni the devil you know is better than the angel you don't know. Eh, go, Madam Angel. Go, go, let me have my peace. I'm born this chama, I'm born like that. Chama, chama, come on, Lewa. Go to hell for all I care. Who are you? Who do you think you are? Ka ni mi tima ka ti plan pa gɔra zani ba. Le ma bɛn yɛla. Like an daa yɛli ma ni n simdi la tib shee li ma. Yes. A fanim dɔɣi ma ka wumsi ma ka n zooi a fanim n ni n gba ʒiri daa shɛli kam. A mi ti kpuɣi paɣa na ya ka nyɛ biɛɣu kam zabili ka o ku tooi zaŋ a jilima zaŋ ti a ka o ku tooi yɛl a n yidana n tum taali. Di tumdi a yihi a kɔbili ni. Ka daa dii zamdi biɛhigu puuni doo paɣa biɛɣu kam paɣa ŋun yɛli doo ni o tum taali doo ŋun bi yɛli ka doo o ni niŋdi shɛli musulinsi ni ka doo gba mali o niŋdi Chɛ ka n yɛla. Nudirigu paɣa Chɛ ka n yɛla. Madam Kpunkpaŋkpaɣa la. Yi pumpɔŋɔ dabba biɛla musulinsi yɛli ŋɔ biɛɣu ni musulinsi yɛli ŋɔ musulinsi yɛli ni yɛli ni yi gbubi yi paɣaba viɛnyɛla maa yi gbubi ba viɛnyɛla. Lala aaya maa ko ka a gbaai bee lala hadisi maa di ko ka a gbaagi. Naawuni ni yɛli ni paɣa daari jɛnda kpɛla o yidan sani maa, din ka a niŋdi ni a nyɛli. Hamza, din ka a niŋ. Ya n ka peace yili Peace. ŋɔ. A a N peace. ka peace yili. Peace. Bɛ kɔhiri mi daani. A yɛn ti ma mi peace ka n ti a peace. A yɛn ti ma mi peace ka n ti a peace. Chama. Ka n chaŋ. Chama. Ka n chaŋ. N cha cha dam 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 buta. N cha zuɣu n cha biɛɣu n cha dam n cha kuli mali wara. N lahi bɔra life puuni. Allahu Akbar. Allahu Akbar. O n Duuma Naawuni paɣa. M paɣa m paɣa Naawuni pam zuŋɔ dabisili ŋɔ a chama cha buta maa. Ni bahi bini pom ka vuhi zuɣu. Mani yɛ. Mani maramziya n cha cha buta zuŋɔ dabisili. A ni jɛma shɛm. A chama cha buta. A chama cha buta. A chama cha buta. A chama cha buta. Ramziya. Mujahid. A chama cha buta. A chama cha buta. Ncha. Mbacha. Ncha. Fine. Chama. Chama din ya bibi bayan da. Chama ka biya ne ka poti nyura yiŋa. Chama ka biya ne ki yuŋ ka amina ma ki muki. Chama. Paɣaba kɔri la man biɛɣu kam. Naanima a fanima bi tiri ma la paɣaba biɛɣu kam. An gbuba ka ku tooi nyɛ suhupiɛlli a sani, ku tooi nyɛ suhudoo a sani. Who do you think you are? M malila laɣiri n ku bɔri n chɛ ti niŋ amiliya. Ni tooi boast yaa bɛ n bɛn paai one month ka niŋ amiliya. Can you boast that? A ni tooi niŋ lala? A ni tooi ni a bɛn paai one month ka doo yo a daa sarati? Ninvuɣ maŋtali pala kaman ŋun di n-tiɣi bee gafara do so ka n ti yɛli musulinsi yɛtɔɣa ka n yɛli ŋɔ. Ninvuɣ maŋtali nyɛla ninvuɣ so tuuli nyɛ ŋun zɔri Naawuni. Naawuni zobo maa n-nyɛ dini? A nir o, a bi nir o. Yɛlli yi kana ti zani n-do a tooni, ka a lihi yɛlimaŋli, n gba sa nyɛla ŋun sa bɔri gaafara Naawuni sani. Ka Ryan yi bi chɛ yɛlli ŋɔ, ka yi sa bɔri gaafara o sani ka o gba bi chɛ n-ti ma, yaha yɛn kpi. To nyɛmi zɔri Naawuni. Naawuni zɔri nyɛla yaa? Naawuni ni puhi a ni a be hal shɛli ni ka a be di ni, ŋɔ yi ni a di be shɛli ka a kani. To nyini n-zɔri Naawuni, doo a mini o sambɔha. Ti a ti ʒii ŋɔ maa nahingbana ni nyɛ shɛli m-bala. Yɛli nahingbana ni nyɛ shɛli m-bala. N kamina ni n ti paagi a. Ka ti tɔɣisi mabihili ni musulinsi yɛtɔɣa zaŋ kpa a mini a daamiliya polo. Din tahi ma na m-bala. Bɛ mi bɛ bi timdila tooi yɛra, vi zɔri ka bɛ timda. A baŋ lala? Bɛ dihimi tabili ni yi kpe lala yɛtɔɣa maa ni, di ka din yɛn kpe shɛli shee ka di mali. Ka n gba dihi li tabili di zuɣu ka n kana maa, n di bi dihi tabili ni n ku kana. Ka n bɔri ni m baŋ sa yaa, musulinsi daadiini di bi chɛri paɣa kaman a ni chɛri o shɛm la. Musulinsi daadiini di bi wanda chɛri paɣa lala. Di daa nyɛla a yimina. N ku chaŋ ti nya a paɣa n-laɣir o, ka a min o beni, ka o ti kuni a yiŋa nti beni, ka so nuu ka di puuni, a ti lahi yɛn kar o, ka a lan kar o. Alahichi teemi ni a yi di suɣili chɛ bɛ ŋun nyɛ o ka wum ni dira fiila shɛm. Bia ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa ŋa na yɔra la zuɣu, domin m pun yɛl a mi, ya ba bi timdila tuui yɛra. Bɛ ni yɛn tim ma ninvuɣ so sani ŋɔ, bɛ dihimi tabili ni n yɛl o wum, ka n gba maa dihi tabili doo ka n kana maa. Ninvuɣ shɛb be ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni ka bɛ tim ma bɛ sani n-ku chaŋ. Teemi ni paɣa maa ni daa yɛn bo afanima, ninkura, daŋ, zuɣusimli, mabiligu bɛn n-daa yina n-laɣim ʒini ka bɛ karim hutuba. Hutuba maa maŋmaŋ puuni yɛla mi ni a zom Naawuni dabiɛm. Hutuba maa maŋmaŋ yɛla ni a zom Naawuni, ni ti zom Naawuni dabiɛm. Di ku n-yɛla lala ka n yɛn daŋ tam. Naawuni dabiɛm zobo maa n-nyɛ dini? Paɣa, a sapili kɔbiri ka bɛ daa ŋubi n-zaŋ nam a paɣa maa ka daa bɔri ni a mini o hankali bee a mini o biɛhigu nyɛ yim. Ninkura maa ni ʒini ni afanim ni zosimli ni mabiligu ka bɛ lo amiliya maa, a yi ti yɛn larigi li di malila di hukunchinima. Nyama, hal paɣa yi tumla taali ka ti saɣi taali, a yɛn tuhi o mi na ninkura sani ka bɛ saɣis o, ka bɛ ti tam ka a tuh o afanim sani. Bɛ yi ti soya di talahi ni amiliya maa larigi ma, bɛ yɛn ʒiliya mi, paɣa maa yɛn ʒila a yɛma. Chira anahi gba pii bee chira ayi m-bala maa di fa hankali. O yɛn ʒinimi ka a dihiri o ka lihiri o daalaafee zuɣu hali ka lala dabisi maa ti paai. Lala dabisi maa yi ti paai ka a naan zaŋ ti o niriba. Bɛ ʒini n-lo amiliya ni zamaatu ni shɛhira ni binshɛɣukam. Amiliya maa ti yɛn laɣigi ka ban daa ʒini maa bi lahi mi di yɛla. So bi wum di lahibali afa. Yi yuli la ni nyaŋ tiŋgbani ŋɔ ni di kpe pam. Di zuɣu ti ni suɣili lihi yɛtɔɣa maa zuɣu ka di bo maligu ti li. Lihi di zuɣu ka di bo maligu ti li. Di pa lala. A nyɛla ninvuɣ tibisili tiŋgbani ŋɔ ni. A yɛtɔɣ biɛɣu di guurimi ginda, a yɛtɔɣ viɛlli di guurimi ginda. Di alahichi lihi yɛtɔɣa maa ni din kul tahi ba na m-bala. Hello? Yi chaŋ? O kanna? Eh, Nafa, bɛ bɔrimi ni shɛli polo. O yɛn sɔhimi ka chaŋ maa. Ka a daa ka yɛtɔɣ shɛli na ti ma, n ni ku yɛn di yɛtɔɣ shɛli m-bala. Eh, ya bi bɔri ma la shɛli polo bee di bi bɔri ma kɔŋko? A ni yɛla maa din ka a yɛli ma. Eh, ya bi bɔri ma la shɛli polo, mari gba be yɛtɔɣa ni. Waalaikum salam. na kpɛni kpɛ ŋɔ. Mana ni mi ni kpɛ ka a zaŋ niŋ na, mana ku kana o. Ai! Di bi pahi suɣulo. N zoom suɣulo biɛla o ti ma 2 minutes ka n wahi ni bɔ naa nyɛ binshɛɣu suɣulo. Eh, karna. Mujahid, karna, karna. Ramziya, doo yi beni ka paɣa ku o life puuni, o bi paai doo din sɔŋ o. A yi tam biɛhigu puuni, bɛ yɛn kpalimla namdi m-bi saɣi ni bɛ lahi boli ma namda, amaa namda chanimi ni dibayi n-suhi o lamma na ka m mani n taba. N tum taali. Dabali, a zuɣu kaman jinin shɛli ni zaŋ ti a di kɔŋko zuɣu n-chɛ ka n zɔra paana ti. Wula ka a daa yɛli? Arabiya ma ni yi ku yi yiri ŋɔ, bakɔi a yɛn niŋ a. Yɛtɔɣ kura m-bala. Oo, zuŋɔ ŋuna a baŋya ni doo yi saɣi daadaa ka paɣa ka o sani, o bi saɣi doo. Ramza, nahi n-nyɛ li ka mani n-nyɛ li. Ka yɛli wula? Na chama chɛbu da ka laa kana. Ala bɛ na chama chɛbu. Dabalu bɔhim. O daa no chama chɛbu da ka nyɛ daa yɛli. Chini man chɛ ka man kana yɔ, mana ku kana chɛbu. M bi lan yɛli, m bi lan yɛli, Ramza, zinli gba sarigira din suhu chɛ ka yi laɣim din suhu. Yuli ni niŋ binshɛɣu kam, yuli ni din garila ni. Din daa niŋ ka o chama chɛbu buta maa, o laamba suhuri daa yiɣisiya, ka n gba chɛ o chɛbu buta, ka n gba niriba suhuri yiɣisi. Ka zuŋɔ n ni tooi kana ŋɔ ka kpalim, pa so o kana yiŋa. Ehe, o bi kana yiŋa, o ku tooi kpalim. Ramza, m bi lan chɛ, m bi lan chɛ, m bi bɔra n labimina, m bi lan chɛ a chɛbu buta, di lahi kani di kpim maa, di so labimina. This is your house, this is your home. To shɛli kana yiŋa, man di ku tooi kana ŋɔ ka kpalim. Your man. Maa mi nyini mi a yɛn sɔŋ yɛtɔɣa maa shɛm dabla n kpi bi dimdi yɛriga ai mujahid ka yɛri kan ka dabla n kpi bi dimda man ku to chaŋ ni tura chaŋ nyini tuna chaŋ no nyini tuna chaŋ nyini tuna chaŋ ni ŋun chaŋ n ba fa Limami jɛgɛrɛ. O zaŋ ti sɔŋ ayari maa. N jɛri talahi. Aya lora. Ay bila la lora ka aya kan ma aya ma ko labsa. Ayo kama ba ka da ka ka yɛda. Zuŋɔ ʒibo ka ti ʒiya ŋɔ. Ʒibo ka ti ʒiya zuŋɔ dabisili maa chɛli ka n Nyama chɛli yɛtɔɣa maa. Di mali bi sulinsi daa ti kpɛri paɣa ka kpɛri o bini bɛni. Hali Dagbaŋ ni bi kpɛri bi ti yɛri bi sulinsi daa ti. Lala bini maa ni niŋ zuŋɔ ʒii ŋɔ maa yɛla di zuɣu ka n daa yiɣisi n maŋmaŋa n daa na tooi shim ka bɔri ka n yiɣisi kana ayi yiri yiri shɛli daa ti niŋ ka yiɣisi maa di daa kuma mani bala tiŋli maa ŋun siri ku kana ti paagi ayi liɣiri ka a puuni bee ko n yɛla yɛltɔɣa nyɛ bi yaagi a ba ni paagi bi kooli ka a bi kpɛ ma ni bi bɔra ka yiɣisi hali yɛli ma n ŋɔ a ni yɛli ma o bɛ bɛ ni lebe n di bi niŋ ka n boli ŋun ʒiya o ka di ti yɛli ka o zaɣisi yɛn zaɣisi maa n mi ni dabili so yi kuli yiɣisi di maara Luka anabi yɛli ti ni a yi ʒi zuɣusaa ka a suhu yiɣisi ni yi ʒini maa ni di bi maara din doli maa lala ka anabi yɛli ti bɔbisi maa baabu taaba ka naan diri fiila suhu maa ni daa yiɣisi ka yɛli tɛbi yɛltɔɣa tula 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 shɛŋa maa zuŋɔ ʒi shɛli ni ʒini ŋɔ maa yi mi di kɔŋ shɛli Sabili yi kani yi sunsuuni, kiinim daa zaŋ ti boli taba. Ninkura damdiba yi daa laɣim, kiini yi damdiba maa yɛla ti ba tarichi, ka ninkura yɛli bɛ laɣisi ti duu. To zuŋɔ yi ʒi shɛli n ʒiya maa. Ti musulinsi daa diini puuni Shɛli shɛli yi daa chɛ taba, paɣa mini doo yi ti chɛ taba o biɛhigu, dahin shɛli kani yin la tooi laɣim. Di dabisili ka kani ka yi ni lahi tooi laɣim di laɣim ka o biɛhigu ka di tooi. Din ka daa yɛli yina ka daŋ mari m-bala maa. Tɔri yina yi mi yɛli shɛli. M ba ŋɔ, din chɛ ka ti ti kpahira ti yɛm yi ni ni nyɛ ninvuɣ ka nyɛ afanim ŋɔ maa, yi di kpa shɛli yi kpiya puuni, Naawuni yuli maa puuni, yi ni baŋ yi ni yɛn niŋdi shɛm, ka maligu maa kana. Ka bɛ yiŋnim maa saɣi, hal di di ʒiɛm gba ni ti labi lu a amiliya. Ti naan labi lu a. Di naai maa. M ba Naawuni nɛma di pahi kaman nɛma hal o daa ni o chɛ o mi kaman di daa bi paagi o o daa kuli diɛmdi yɛlli gba. Di daa bi paagi o Ka a kana ti kari di o ti daa fani ma ti niŋ yi yoli ka n yɛli ti zuŋɔ ka a ti lan labina ni n yaa chaŋ n ti niŋ wula n ti birigi musulinsi daa dini i shee chaŋ shee yi ka ti ma kuli ya kuli ya Nyama di dabiɛri puuni bɛ yi niŋ bee bɛ ni ayi n-nyɛ li. Paɣa mini doo yi chɛ tab yi ni daa chɛ tab chɛri shɛli maa, kafin ka a mini lala paɣa maa ti yɛn niŋ o daa kulila doo ka doo maa ti kpi to di ŋuna a ni lahi tooi labi ti lu abada bee o kulila doo maa ka o mini doo maa ʒi yina bi beni ka ʒii maa ti saɣim ka di ŋuna doo maa daa saɣim shɛli to a ni lahi labi ti lu abada. Amaa ka di pa lala yɛla dibayi maa n-niŋ, yi daa mali maa di labina. Dama di tɔɣisiri ti la kuli ni. Lala ku diɛmdi n jɛra paɣa ku tabili zuɣu di diɛmda shɛm. Ʒiya ʒiya ʒiya. Mujahid. Ame binshɛɣu. To. N tɔɣino. Ma ti n chaŋ m ba afa sani. O yɛli ti mi a ni shi Ramziya kuli do so ka yi pɔi ka a naan na tooi kpuɣi o bee o ni kuli do ka doo maa kpi ka a naan na tooi kpuɣi o. To kaman di nyɛya ti zaŋ baŋsim kpɛri a maa zo n-nyɛ ma ka m mini a yu tab pam ka mi mi a ni yu Ramziya shɛm di zoya chɛ a ti fiksi nimaani ka di zani n di bɔri Ramziya ni niŋ Ramziya mini naa ka ŋmani chuo di saha so maa yoom maa ka a yina ti kpaɣi a viɛla baŋsim ka ti yaa zaŋ tum tuma nimaani maa nyama chɛ ka a suhu doya a bom paɣa Ramziya Nyama jahi a ni tɛhiri shɛm maa ka lahi ka n bɔri li maa. Ka wula yaa? Wula yaa? Din pa ŋɔ ka nyɛ wula? Ka a bom paɣa. N ŋɔya kpahim binshɛɣu n mi a ni yu Ramziya shɛm ka a mi lahi mi m gba ni yu a shɛm. A nya bɛ o? Man bi bɔrila a paɣa maa, man bɔrila din yɛn niŋ ka o labina. Di yi zaŋ ka di nyɛla do so n-kpuɣ o n-chaŋ, a gba ya bɔ? Bɔndali ka doo maa yɛn chɛ o ka a kpuɣ o? A paɣa ŋɔ ni be nyom shɛm ŋɔ ka doo ŋɔ yi kpuɣ o ŋɔ n-yaɣisi a tandi a lahi nyu. To di zuɣu chɛ ka ti niŋ lala kaman yi zani man yi ku niŋ a mi la ni biɛɣu man yi chɛ o mi. Ni saha so yuun maa ka Adama ti kpaɣi ka daa niŋ yaɣisim. Ka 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 ŋmaya ti yi chɛ ka sambani ni ku ka n chaɣ ka maa mi ni yuun paɣa maa shɛm a gba zaa mi yuma pam mɔri ni ka pa so m-bo ka bɛ chɛ taba bee doo maa ti kpimi n sama doo maa kpimi maa Bee wula ka n nyɛli? Mujahid, man ka a tɛha ŋɔ tɛha ka a ku tɛha ni man ŋɔ ni n ku so o ma man biɛhigu puuni nyɛ kuli ka ŋɔ. Ɛɛn, man bi bɔhindi luɣ shɛli polo ka di hoo shikuru hoo yani Man biɛhigu puuni man je ni kuli yɛltɔɣa. Ma a mi ni yuri am ziya shɛm, a gba mi yu ma. Ee, a yuri am ziya ka n gba mi yu amaa ka ninvuɣ kuli ŋuna. Man ni wahi shɛm a kpaŋsim paɣa ka wahi ma zaŋ ma hankali sɔŋ ni di. Zaŋ ma hankali n yuli nimaani. Nyama, a ni yu o shɛm maa, ka yi ku niŋ o amiliya maa ka chɛ o. A paɣa nyɛla paɣa, ka a yɛn ni so niŋ o amiliya ka n ku o maa, ka di lan yi niŋ o amiliya zaŋ o zuɣu. Yaa a yɛn yo balli a ti o. Ka yuma Ramzia o saɣi. Ai! Wula ka o be n-saɣi? Man ma ni mi ni yɛn niŋ shɛm yuli o ka o saɣi. A ni nyɛ doo ŋɔ ni yɛli ma a bi saɣi. N saɣi. Ee, to o gba lahi saɣi. To di ka taali. Di ka taali, di viɛla. A lahi ka yɔla sarachi. Ma yi ku bo bɛ ni yuli niŋ ka a di tooi chaŋ ti puhi hali ka bɛ ti maali a sarachi ka a lu. Ka n kuli sona ma ka amiliya niŋ bɛ yɛltɔɣa n-nyɛ bɛ ku kuli sona ma ti niŋ bala. Mujahi, a yuli ʒɛm ma o. Ai, a bi tibigi n yu shɛli ni ʒiri ŋɔ maa zaasa. Wumma, n ʒiri yuli pam o. Tiŋpuuni ni garita a bi wum bɛ ni sani la Great Abalo, Abalo the Great. Bɛ ni sani nima shɛm maa baŋ niŋ gba malila yuli ka di shikuru n ʒiya niŋ kpuɣila paɣa. Bɛ yiŋ ni maa ni baŋ ni plantain nyɛli. Chɛ ka amiliya maa lu nyɛ man gbaŋ gba zaa n chaŋ ninvuɣ kara kara daabiliya ni pam, nanima, politician nima, nyama irin naatiini zaa yɛliya ni n chaŋmi di tu ni bɛ gba kana ka n gba vaai su bee a bi gbaai lala? Ehe di saha o yiŋ ni maa ni baŋ ni amiliya maŋli ka ti niŋdi maa. A ku niŋ o naa. Ehe ni ku niŋ o naa ni biɛɣu ka bɛ gbaai chi o ka a kpaɣi a bini. Abuja Abuja. A bɔra Naawuni laakumi binshɛɣu kam ka a bɔra nyin yɛli ma. A kai ni bi niŋ li wɔbu. Ani de o. My Ramzia is back. Ani o. Hey. Ani de o. Ani de ya. Ani de ya. Ani ya. Allahu Akbar. Amiliya ti niŋmi amiliya Rati wasati wulani yɛliya ŋɔ amiliya nyaasa dooyili nyaasa amiliya amiliya nyaasa ayo ayo yo yo amiliya niŋ bi nyaasa sokam niŋmi li amiliya niŋ bi nyaasa sokam niŋmi li amiliya nyaasa dooyili nyaasa amiliya eh, amiliya nyaasa amiliya nyaasa. Amiliya ti niŋmi amiliya Rati wasati wulani yɛliya ŋɔ amiliya nyaasa dooyili nyaasa amiliya amiliya nyaasa ayo ayo yo yo amiliya niŋ bi nyaasa sokam niŋmi li amiliya niŋ bi nyaasa sokam niŋmi.